Dead on the spot ang sarong pigtutubod ang miyembro ng rebelding grupo. Sa nangyaring engkwentro, sa sitwasyon da Barangay Rizal Monreal Masbate, alas 4:45 ning hapong kan Domingo, Nobyembre 13. Sa impormasyon, tinambangan ning nasa 20 persona ang pwersa kang gobyerno na nagkukundusir ko ta ning Internal Security Operation o ISO sa nasabing lugar. Nagdurar ning 20 minutos ang naging ribayan ning putok na nagresulta sa pagkakagadan kang nasabing persona. During na search na ng area, so na-recover nila may isang body count. Na-identify naman yun sir, bali nung kahapon, cleaning ng may nag-clean dito yung mother nung tao, nung nasawi. Nakilala siya sa pangalang Rani Garson, Bartolata. Taga sa Sitio Pacquiao, Barangay Hagnaan, Canacinto, Masbate po. Napagaraman man, pirang distansya sa naman sa lugar kang pinangyarihan ang pigtutubodang kutak ang rebeldeng grupo. Kung sain, na-recover sa lugar ang manlain-lain na kontrabando. Siring kang homemade shotgun, baby Armalite, caliber 45 pistol, duwang sako ning balak ang manlain-lain na badil, asin nagkapirang dokumentos. Tulong ng programa ng presidente natin sa LCAP, kaya napadali yung impormasyon. Tapos in-encourage din namin dito yung mga alam namin kapamilya ng CPG member dito or mga NPA na mag-surrender na para naman sa atin sa bayan ng Monreal na maging mapayapa na, huwag na nating ibalik yung mga dating nakaraan na maraming nangyayari na atrocities na gawa ng NPA. Sa presente, nasa kustodiya na kang Monreal MPS ang mga na-recover na mga kontrabando para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal